Der Rolli und sei preißische Gspusi han e bissel Hante aufereinander wenge ihren Rauschgifttee. Aber des gibt sich wieder. Danach macht sie eam vor, was sie alles kann. Aber schließlich gibt's zu, dass des alles der Long und der Stunger is. E Schnallen, wo neuerdings d Leit massiert, nimmt sich e Zimmer im Brunnerwirtshaus. D Leit zerreißen sich's Mei driwwer und der Ur-Uri is des aa net recht. Aber wie ihrer den nachher d Haxen massiert, taugt's ihrer. Es Hummerl denkt zurück auf den schönsten Tag von seim Leben. Und sei Alter inszeniert eam den Tag aa grad so, wie er gwen is. Aber da kemmen's drauf, dass des eh net alles so goldig gwen is. Kathi und ihre Freund machen en kurzen Urlaub auf rer kreisligen, eiskalten Berghitten, ohne Strom und Licht und ohne Essen und ohne Handyempfang. Und da verlauft se sich aa noch im Wald bei der Nacht und bei der Kalten. Aber sei Tschamsterer findt's und rett ihrer s Leben. Danach finden se in ener Hiawwer en Schalter, wo's net wissen, zu was dass der gut is. Bis nachher schließlich der Gneißen, dass der unt auf der Gmoa en Hummerl sein Blechtrottel an und anschalt. Der Sarah sei warme preißische Schwester kimmt auf Besuch und ihrer preißischer Onkel macht mit ihr e Schnitzeljagd, wo vor em vogelnarrischen Weibsbild gstört werd. En Gregor sei preißische Stieftochter kriegt e Zahnspangerl und werd in der Schul wenge dem depleckt. Aber d Aushilfsköchin sagt ihrer, wie's des verhindern kann. Und des haut hie. Zuerscht is es em Gregor gar net recht, dass se sich in sei Familie eimischt. Aber danach spielen's zu dritt miteinander und jetzt kriegt sie kalte Fieß dabei.